sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, panduang aldaw kan bar examination sa siyudad kang Naga, higot na seguridad ang ilalatag. Bilog na palibot kang siyudad kang Naga, babantayan kang Camarines Sur Police Provincial Office. PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ginibuhan in fake social media account. Rape suspect arestado sa Pamplona, Camarines Sur. Diyos Marhaina Banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Sa aga naan panduang aldaw kan bar examination digdi sa syudad ni Naga. Huli ka ini liwat na mapasunod nin rerouting as in road closure sa mga tinampo pasiring sa examination venue. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Gigibuon sa aga ang ikaduwang aldaw kang bar examination sa University of Nueva Cáceres digdi sa syudad ni Naga. Susog kay Police Staff Sergeant Roberto Aguilion, Assistant Spokesperson ka Naga City Police Office, may 200 na personahe ang sa indang i-deploy sa palibot ka nasabing universidad. Alas 2 pa lang nin amay na pagkaaga sa aga, sasaraduhon na ninda ang mga agihan asin liwat na bubukasan sa bulos kan trapiko sa oras na alas 7 ni Manggi. Bukas po magkakaroon na tayo ng second day ng bar exam. So tulad po ng dati, mag-road closure tayo simula alas 2 ng madaling araw hanggang matapos siguro mga alas 7 ng gabi. So may mga personnel din tayo nakadeploy sa loob at sa paligid ng exam area. Nasa 200 na Naga City Police Office personnel ang nakadeploy. Inaasahan ka Naga City Police Office na magiging matuninong ang bar examination sa aga, kapareho kan primerong aldaw kainikan nakalihis na aldaw na Domingo. Nakahanda tayo dyan sa anumang eventualities kung may mangguluman o kung magkaroon ng komosyon sa bar exam. Sa petsa 15 ang magiging huring aldaw kang bar examination. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa iba pang Bareta, inaasahan na maabot na ang augmentation force sa aga na makikisumaro asin matabang sa pagtaunin seguridad sa mga bisita kan syudad ni Naga urog na sa traslasyon procession sa Biyernes. May deployment plan naman ang Naga City Police Office asin may mga naka-assign naman na personahe para sa security asin crowd control. Expected na darating yung augmentation forces bukas at ito naman itatanggapin ng ating city director. So may na tayo, deployment plan, simula traslasyon hanggang matapos ang kapiestahan. At sa araw ng traslasyon, alas 10 ng umaga, magsasarada na tayo. Sarado na yung main roads na dadaanan ng prosesyon at may mga deploy na rin tayong tao nakatalaga para mag-man ng security at ng crowd control. Padagos pa sa mga bareta, seguridad sa palibot kan siyudad ning Naga sa panahon kan kasiributan sa Peña Francia Fiesta, siniguro kan Camarines Sur Police Provincial Office. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Antoinette Eduardo. Bilang suporta kan Camarines Sur Police Provincial Office sa pamamayo ni Police Colonel Virgilio Olalia sa Naga City Police Office na masiguro ang seguridad ngunya na Peña Francia Fiesta, ma-establish nin mga Motorist Assistance Center ang kada municipal police station para antabayanan ang mga deboto asin bisita na maagi sa indang banwaan palaog sa syudad ni Naga. Apwera kaini, may mga border security control sa Del Gallego asin Bato, Camarines Sur. Ang Camarines Sur po nag-establish ng mga motorist assistance centers kasi kita maganda sa palibot ka na, siyempre kami ang aagingan. So meron kami mga motorist assistance centers, lahat ng munisipyo, in and out Naga ay mayroon i-establish. And aside from that, meron tayong border security control sa Del Gallego and sa Banawaan ng Bato.
In kaso may dakulang insidente sa loob kan syudad ni Naga, pinasiguro man kan Camarines Sur PNP na monitored ninda ang naglalaog as nagluluwas sa syudad sa paagi kan mga checkpoint na ilalatag subuot kan mga municipal police station na nakapalibot sa syudad. Arog kan Kanaman, Kamaligan, Milaor, Magaraw asin Kalabanga. Ikaw kita na ginagawa na containment range system. Wherein sa palibot ng Naga, yung mga banwaan sa palibot ng Naga, araw ng Kanaman, Magaraw, Milaor, Bungon, meron po kitang mga established na mga checkpoints and choke points in support sa Naga CPO. Mientras tanto, 300 PNP personnel hali sa manlain-lain na municipal police station ang nakatalaan ipadara sa Naga City Police Office bilang parte kan augmentation force sa aktibidad ngunya na Peña Francia Fiesta. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Mientras tanto, siniguro man ni Police Colonel Virgilio Olalia Jr., Provincial Director ng PNP sa Camarines Sur, na may pinagkriarsindang grupo na ang sulamenteng obligasyon iyo ang pagtaonin seguridad sa mga haralangkaw na opisyal kan gobyerno na maabot sa Camarines Sur sa paagi kang Naga Airport sa Pili, Camarines Sur para mag-atindir sa Peña Francia Fiesta. Yun po, preparado kita ngayon. In fact, may in-arrange tayong convoy security package para if ever may mag-abot na VIP from the national, like senator or other dignitaries, meron tayong convoy security package para sa inda. Yan po, alam na yan kasi inda, we will provide security from the airport going dito sa Naga. Sa iba pang bareta, saro sa mga civic activities ngunya na Peña Francia Fiesta iyo ang Tagboan Festival. Napapartisiparan kan mga bistadong local artists na gigibuhon sa Balatas New Development Area, kataid kan Naga City General Hospital. Pinagsiguro ni City Events Control and Public Information Office Head Mr. Allen Riondanga na dai mariribukan ang mga pasyente na yaon sa nasabing ospital. Pero po kita sa Tagboan, kung mahiling po nindo ang stage ta, nakaatubang po sa uma. Bako po siya paduman sa ospital, kundi po nakaatubang po siya towards the rice field. So, ang stage ta po paduman sa rice field, away from the Naga City General Hospital. So, ikaw din po kitang instruction sa sound system operator, kaya po ang line arranging na gagamitin na sound system dyan, si single. Pero itong bako siya itong pabuga na pawarak. So kung saan po si tama, kung saan po si direction, duman ang tama kang tugtog. Sa iba pang bareta, handa na ang 20 kandidata kan Miss Bicolandia 2024. Mantang nag-arabot naman ang mga pinag-imbitaran ng mga judges digdi sa syudad ni Naga. Susug kay City Councilor Sonny Ranyola, chairman kan Miss Bicolandia Beauty Pageant 2024. Preparado naman ang JMR Coliseum na magiging venue ka na sabing aktibidad. May mga i-deploy man na personahe ang Naga City Police Office as in Public Safety Office para sa seguridad kan mga kandidata as in kan mga madaralan. Sinda Rabia Mateo as in Mateo Gidicelli ang magiging host ka na sabing pageant. Nag-arabot na sa mga judges, yaon na po nag-abot na si Miss Cory Quirino. Yes, iyan po maging chairman of the board of judges, Miss Cory Quirino. Ang host kayo po iyo si Mateo Gidicelli, saka si Rabia Mateo. Siguro po maabot itong ngunyan kaya sa agang maamay. Ang security yun naman po, yan ang PHC. Aram na po kan Chief of Police, aram na po kan PSO. So lalayaon po yan dyan, tamaan tamay sa tuya. Sa iba pang issue, mas halangkaw ngunya na taong 2024 kumpara kang nakaaging taon ang kabilugan na nako ang sponsorship kang syudad ning Naga para sa Peña Francia Festival. Susug ki City Events Protocol and Public Information Office Head Mr. Allen Riondanga. Kang taong 2023, halangkaw ang cash sponsorship na 3.8 million pesos. Mantang ngunya na taon, hababa sa buot ang cash sponsorship. Mas halangkaw lang mo niyan si in-kind sponsorship.
pero masalangkaw ko niyan si total na in totality around 8 million. Pero masalangkaw last year si cash sponsorship, masababa mo niyan si cash sponsorship. Pero nevertheless, iko din kayo mga factor. Halimbawa, itong direkta ng binabayadan kang sponsor si mga suppliers somehow is also considered na cash na din yan. Binayadan na yan. Halimbawa, si Sarong Mall, if I may name them, Robinsons Mall, itong ibang bayadan sa sound system, direkta na nilang ibabayad sa supplier sa sound system. So, bawas sa costa. So, imbis i-charge sa duman sa regular fund, dain na. So, sa hiling ko, we are better in the sponsorship collection this year than last year. Although nagtikit lang talaga si cash sponsorship. Pero dakol naman kaya ng mga na-defray na cost because of the in-kind sponsorship. Sa pagbabalik kang news break, publiko pinag-alerto sa fake social media account kan PNP Regional Director kan Bicol. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media. TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meet limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning. Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today.
Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Sa likod kan mga kadipisilan, mga nag-aging kalamidad, tensyong pansiguridad, asindaing untok na kariribukan sa bilog na kinaaban, padagos mo kaming binabantayan. Salamat po ina sa urual daw mong pagpadangat. Ang bilog na kabikulan, yaon sa pagranga kan sa imong ngaran. Halik kay Congressman Zaldico, Congressman Jill Bongalon, asin kan bilog na Ako Bicol Party List. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, bagong punong barangay kan Barangay Mabolo, syudad ni Naga, nag-asumir na sa pwesto. Aramon ta ang detalye sa report ni Christine Reyes. Sa pagkawara kan dating Kapitan Noel Constantino kang Mabolo Syudad ni Naga kan nakaaging Setyembre 5 ngunya na taon, nagtukaw na si First Councilor kang Barangay Mabolo na si Arthur Matos matapos siya ang pasumpaon bilang karibay kan nagada na punong barangay. Sigon kay punong barangay Arthur Matos, ipapadagos tindaan napo na ng mga proyekto asin legasiya kang mabuot na dating punong barangay. Papadagos mi sinapo nan mi. And dire-diretso na yan kung ano man itong mga project minawalat, katong dipuntong Noel Constantino, papadagos mi po ito. Kaya po nga kami nagkakaigwa kaming series of meeting for dahil dyan, ngunyan, concentrate mi kung na ang orulayan mi duman sa pagpahumali kan sa muyang ama kang barangay na si Noel Constantino, aayos mi pa. Pero itong mga project, kang barangay, mga activities kang barangay, ipapadagos mi manggiraray. Nakaulay mi man ang agaw ni dipuntong punong barangay Noel Constantino na si Erma Constantino. Sigon sa iya, biglaan ang pagkawara kang sa iyang agom asin iniday madali para sa indang pamilya. Nagwalat man subot ang sa iyang agom ni magayon na liderato sa bilog na Barangay Mabolo na di naman malilingawan kan mga residentes na nakakabisto sa iya. Agom ni Kagawad Glenn, inapudan ako. Naarog na ni ka. Kaya nagdiret sa tulos kami sa ospital katong akit ko, lalaki. Nabigla kami sa yaong grade siya sa trabaho. Garo may pigdumana na meeting. Tapos, ang sabi, dumanda sa sasakyan pig-atake. Alis siya sa, hindi ko aram kung aling city o pasiring city. Mas kasi aputon mo duti. Yun ang sasabi mo, mabuutin siyang maray. Sa September 12 na ang lubong ni dipuntong dating Kapitan Noel Constantino kan Barangay Mabolo, Syudad ni Naga. Para sa One Media TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa satuyang police report, kasong rape ang inaatubang kang sarong 40 anyos na alias Rolly na inaresto kan suudma sa Zone 1, Barangay Tambo, Pamplona, Camarines Sur kan mga personahe kan Pamplona Municipal Police Station. Mayong piyansang pinagrekomendar ang korte para sa kasong inaatubang kang suspek na yaon ngunyan sa kustodiya kan Pamplona Municipal Police Station. Sa iba pang police report, naghagad nin tabang sa publiko ang PNP Bicol na i-report ang fake Facebook account na gamit ang picture ni PNP Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon asin pangaran ni Catanduanes Governor Joseph Cua. Mismo man sa Facebook page ni Bicol PNP Regional Director Police Brigadier General Dizon, nakapost ang pangapodan asin pakiulay sa publiko mapadapit sa nasabing fake account. Padagos pa sa mga bareta, sa ika-67 anibersaryo kang Social Security System, pinaggibo ang Pensioners Day na may obhetong matauwaning pagbisto ang mga benepisyaryo kang ahensya. Nangunyan pensyonado na asin nagtaoning dakulang kontribusyon sa sainda. Susog kay Attorney Paul Eric, manalo kang SSS, saro sa maitataon ni Dangunyan ay ang pension loan na may hababang interes. Ang Pension Day pinagsilibrar kan bilog na SSS sa interong nasyon.
Bukod po dun sa ating mga na programa para sa ating mga pensyonado, una na dyan ang SSS Pension Loan. Alam niyo po, ang SSS Pension Loan talagang nakatulong to sa ating mga pensyonado. Sa halip na pupunta sila sa mga loan sharks na ang taas ng interes, nakukunin ang kanilang mga ATM para masigurado ang bayad. Naglunsad po ang SSS ng Pension Loan Program. Mas mababa ang interest dito at wala pong confiscation ng kanilang ATM. Padagos pa sa mga bareta, mga magagayon na artworks na obra kan mga Bicolano artist pwedeng mahiling sa V-Art Gallery para sa first Bicol Art Fair. Ang detalye sa report ni Lovely Ehis. Dai mawawara sa puso kan mga Bicolano ang pagtaonin importansya sa lado nin arte, musika, sa pagkuan nila dawan, lalong-lalo na sa paagi kang pagpinta na ipapahiling nindaan sa indang tibay. Saro sa patunay kaini ay ang first Bicol Art Fair na may temang pagrumdom na pinuunan kan Domingo. Ang nasabing programa ay pinag-atenderan kan mga artist na hali pa sa mga ibang probinsya kan Bicol Region asin Manila. Sigon kay Mr. Pancho Piano, multi-awarded Bicolano artist na iyo ang nangenot sa programa, obeheto kainian magtiripon asin magirumduman yato ang tibay kan sa tuyang mga local artist. Salamat sa mga nag-attend and so ma-attend pa na it will be this yearly na magiging annual para continue ang pag-grow ng ating art igdi sa Bicol. Dagdag pa niya, dakulang maray ang pasasalamat niya sa mga nag-attender asin ma-attender pa sana sa art fair. Inviting art collectors, art enthusiasts dito sa V-Gallery na mahiling ninda ang gabos na mga obra na magagayon na yun nga ni hali pa sa iba't ibang probinsya kang Bicol Region and from Manila. Padagos na pagtaonin suporta asin paggiromdom sa satuyang mga artist asin sa indang mga artworks. Yan ang naging mensahe kang guest speaker, historian asin author na si Dr. Danilo Gerona. We have to honor them by featuring them, giving a certain time in a year when we will be featuring artists, we'll have art exhibits. Asin sa iyang inimbitaran ang mga tao na magbisita sa art exhibit. Naglalauman sa masunod pang art fair igdi sa Bicol ang Vice Chairman kan Salingoy Art Group na si Mr. Romualdez Romel Perez. Very exciting for the next Bicol Art Fair pagrumdum. Madurar sa Petsa 30 kan Setyembre ang art fair sa V-Gallery and Museum na mahihiling sa MT Villanueva Avenue sa siyudad ning Naga. Para sa One Media TV 48 Naga, Lovely K. Ehis, Newsbreak. Sa ladumanin Karawat, hampangan kan mga eskwelahan nakabali sa Bukal Season 6 Basketball nagpapadagos. Aram taman ang nanggana sa saindang bakbakan kang nakalis na Biyernes asin Domingo. Ang detalye sa report ni Kelly Francisco. Sa padagos na pag-arangkada kan mga kawat kan Bukal Season 6 Basketball. Sa Game 1, gana ang STI Olympian Seniors Division sa score na 80-70 kontra MPCF Dolphins. 68-62 man ang score kan Junior Division pabor sa STI Olympians laban sa MPCF Dolphins. Kan nag-aging September 7, nagpahiling nintibay ang Genesis Colleges Incorporated kontra sa Pasakaw Academy Incorporated. 3 puntos ang ginana kan Genesis sa score na 76-73. Gana maning 10 puntos ang Daraga National High School Defenders of Faith laban sa Universidad de Santa Isabel Falcons sa score na 76-77 para sa second game. Asin para sa third game, dinuminakan NCF Cubs sa score na 86-61 kontra sa Annunciation College. Sa Huring Kawat para sa Juniors Division, ginana kang ACLC laban sa UNC sa score na 70-52. Sa parehas na aldaw, naglaban para sa Seniors Division 1 ang Ateneo asin Amando Cope College kung saan dinana kan Golden Knights kontra sa Serpents sa score na 92-63. Asin kan Domingo, September 8, ginana kan STI Olympians laban sa Biscast Spartans sa score na 82-66 para sa first game kang Seniors Division. Alagad sa Juniors Division, ginana kang ACC kontra sa Ateneo sa score na 61-53.
Naging mainit man ang kawat ng NCF Tigers kontra sa UNC Greyhounds, lalo na kang nakalamang ang Greyhounds sa second quarter sa score na 30-33. Alagad, mas nagluwas ang pagiging Tigre lalo na sa huring 2 minuto kang third quarter kung sa intrinabaho kang Tigers na maging pabor sa enda ang sitwasyon asin maglamang sa Greyhounds sa score na 51-45. Nagpahiling man intibay asin kumpiyansa si Justin San Gabriel na iyo ang naging best player of the game matapos ining magpaoran ning 18 points, 2 rebounds asin 1 steal. Dinumina kang NCF Tigers ang laban sa score na 77-61. Sa huring laban, gana ang USI sa score na 101 kontra sa CSPC na nakakuang score na 90. Sa nagpapadagos na elimination round, mas pang pag-iigutan kang kada kupunan tanganing makalaog sa Division 1 para sa mga masunod pang rounds asin makahampang ang pinakamakukusog na teams ngunya na season. Abangan ang mas nag-iinit na laban kan mga eskwelahan sa Bukhal Season 6 na madadalan sa Adno Gymnasium asin live sa Facebook page kan One Media TV 48 Naga asin Oragon Sports TV Liga ng mga Kampiyon. Para sa One Media TV 48 Naga, Kelly Francisco, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. To our fellow Bicolanos, as we gather to celebrate the Peña Francia Fiesta 2024, let us reflect on the divine legacy we are entrusted with to nourish our faith, preserve our rich religious heritage, and share the blessings we receive from our Ina with the rest of the world. As a community, the Naga College Foundation, Inc. joins all devotees, bound by our love for Ina, and through this shared devotion, we find strength, unity,
and purpose. As we leap into the future, let us continue to cultivate the seeds of faith that have been passed down through generations to live out the virtues embodied by our Queen, Nuestra Señora de Peñafrancia: compassion, humility, and unwavering devotion. Let us nurture them so that they may flourish for generations to come. Viva la Virgen!